Televidentenan, bon nochi, bon bini den otro programa Herencia di Siglo Binti na TV Diesun. Nos invitando den e programa Herencia di Siglo Binti awe ta señor Luis Nelson Pieters. El a nace na Aruba dia diesdos di december 1928. E ta un persona cu a bini den publicidad na cuminsamento di e aña aki pa motibo cu el a keda elegi pa Bonaire Lions Club como personahe di aña. E tin pues 73 aña di edad. Nos ta combersa cune awe den e programa Herencia di Siglo Binti riba su bida, riba e diferente cosnan, actividadnan tambe den cua e tabata envolvi. Tambe deporte cu ta loke a pone Bonaire Lions Club eligie tambe como personahe di aña debi na su trabounan riba tereno di baseball Little League pa muchanan di Boneiru. Prome un mensahe di nos sponsornan. Nos invitado pues den e programa Herencia di Siglo Binti awe Luis Nelson Pieters, tin bianan ta bisa tambe Peters pero e pronunciacion corecto di e nomber ta. Pieters, komo ku ta bin di Sint Maarten. Señor Pieters, danki pa aseptá nos awe na bo kas pa nos kombersá ku bo riba riba bo bida, riba tur e kosnan tambe ku bo hasi den bo bida te na momentunan aki, 73 aña no ta wega. Mi ta lesa kinan ku bo a nase na Aruba na na aña 1928, ku ta basta aña pasá. Kontami algu di bo di bo infansia. Bon, Na prome luga, masha danki pa e invitacion aki y bon nochi na tur e televidentenan. Bon, mi ta corda dia mi ta mucha na na Aruba, ta tin masha hopi cas, masha poco cas. Ta mondi un cas aki, cana bay basta leu un otro cas. I ami no ta konosé e promé añanan te dos tres añanan ta ta un kaminda so bo ta mira pasobra eigenlijk mi a nanse den un teritorio unda lago tabata ainda e teritorio tabata di lago despues di un dos tres aña nos a sali i mi mayornan a traha nan mes kas den Nan ta yama e village, Sint Maartensstraat. I einan m'a lanta ku ku tur diferente hende no. Pero e nomber Pieters ta un fam ingles. Sa manera, por ehempel, Maria Liberia Peters. E ta Maria Liberia Peters. Si bo papia ku Maria, e no ta bisa Peters. Pasobra e ta e ta di Sint Maarten. Ah, bo tambe ta bo famianan ta di Sint Maarten? Si, mi mi mayornan ta di Sint Maarten. Mi tata ta bani hulandes di Sint Maarten, pero mi mama ta bani franses. I e Pieters, bo ta acorda un poco aña pasa ta tin un politico na Sint Maarten, dies aña pasa el a sali for e politico ta famoso na Sint Maarten. I einan ta Pieters. E Peters ta dor di hulandes, e ta skirbi Peters i nan ta pronunsia Peters, pero. Bo mayornan kiko pone nan bini Aruba? Bel, segun ami tende, e e tata a bai pa traha den lago. Nan tabata sinku ruman hòmber, anto nan a bai traha den lago. Anto mi mama tabata traha. Como un nurse cu un doctor cu nan tabata yama tempo e doctor one dollar. One dollar? Ki ora cu bo bay sa caya ta un dollar. Un dollar ta cobra pa consulta? Si, pero si e tabata na Sint Maarten. Anto su nomber eigenlijk tabata doctor Dusenbroek, si mi no ta ekiboca. Un homber macama grandi asina. Anto mi mama su tata Tabata un hende ku mora na na. Sint Maarten. Anto el a puntra e muchanan ora nan kaba skol unda nan ke bai i nan a plama tur kaminda. Un tanta di mi ta na Sint Lucia i mi tin un tio ku a bai Merka, ta den FBI pa hopi aña i e a disidí bin Aruba ku e dòkter. Anto el a kabi di divorsiá na na Sint Maarten. Anto e di bo ku e ta bai Aruba i asina nan lo konse otro na Aruba. Pero mi mama mi mama ta tin un negoshi di fruta. E ta bende fruta i e ta traha pan. Tur esnan ku ta traha na lago ta pasa serka nos prome ku nan bai traha kome. 12 or un mesa masha largu, kantidat di hende sinta ta kome. Esei ta ser i ta tin e barku e Libertador ku Barral. Kada bia ku nan bai bek Isla Riba, anto mi mama tabata manda sèn pa otro hende bin Aruba. Bon, nan ta bin Aruba, nan ta haña trabou, ora e barku bai bek, nan ta manda buska nan ruman, nan primo, ku e kos. Asina hendenan tabata bin Aruba. Digamos, bo tin hopi famia tambe ku a bin biba na Aruba despues? Sí, pasobra na banda di mi tata nan ta sinku ruman hòmber i un muhé. Na banda di mi mama e ta tin dos ruman hòmber ku a keda na Aruba. I pero manera sinku i dos ta shete tio mi ta tin no. I nan ta hiba mi tur kaminda. I un di e kosnan manera e village dia nan a Bulldozer nan bisa mi, nan ta usa e nomber na ingles, caterpillar, a hasi e lugar ei limpi, anto e nan a cuminsa haña tereno pa traha cas. Y nan ta tin un sistema cu nan ta parti e nan manera grupo, pasobra ta carpinter sa ta traha cas e tempo ei, nan ta tin mesla, tur e casnan ta di palo, nan ta lanta e foundation ei, Traha e frame ku e porta ku e bentana, lanta nan, pega nan huntu, otro ta ta pone palo, esei palonan ku ta bai un ariba otro asina, i den un siman tres kuatro kas ta lanta. E nan mes tabata yuda otro e ora ei? Tur. Nan ta kooperá ku otro? Tur e tardi nan bin fe trabou, mi ta kòrda bon bon kon mi tionan ta bisa mi nan ta bai yuda tal hende, nan ta bai yuda tal hende, tur ora. Manera djasabra asina, djadomingo, pasobra nan ta traha te djasabra e tempu ei. Djadomingo nan ta bai hunga bala mainta, kaba bin bek kas kome, bai traha te atardi. I tur kasi tur e kasnan den village ei, den unda nan ta yama village, ta un yuda otro. Ban mira henter e village ei lanta, señor Bertus. Pasobra mi por bisa bo e kas di nos ta si e ta e prome ta un di e promenan. Pasobra dia ku nan a kuminsá na village e tempu ei ta tin un set di komersiante a bin hudiunan habri pakus. Anto nan ta hena merkansia den karga grandi. Di palu. Ei den hende sa biba. Hendenan Den ka di palu. Den ka te ora nan luga bin kla. Ya. Anto pero e e kasnan esunnan di esun kas di nos den Sint Maartenstraat e kasi siguiente esun prome ta un di e promenan. I despues nan a kuminsá. Kon hendenan ki tabata integrá ku otro? Ke men bo ta haña den village tabata biba nan di Sint Maarten, Saba, e otro islanan tambe, Sint Vincent, Anguilla. Mi ta kere. N ta tin un problema, berdad? No ku ami sa. Pasobra semper ta asina, mi n ta kere ku ta kos ku nan tabata hasi intenshonalmente. Pero por ehèmpel, si abo a bini anto bo traha bo kas aki, si bo buska bo ruman hòmber ku bo Tanta of ken ku ta, nan ta ta e kas ei banda mes. Of nan ta pone ariba, traha kuarto riba bo kas. Asina bo ta haña manera hopi di esaki ta bèrdat tambe. E hendenan di Sint Vincent kasi tur di nan ta biba huntu. Esunnan di Grenada ta ei banda. E Sint Maarten, Saba ku Stacia nan tur ta biba banda di otro. Ami konosé hende di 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 Saba ku Stasha, nan ta meskos ku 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 mi ruman, meskos ku mi tio. Nos tur ta biba huntu. I semper nos tin kura grandi. Kuantu kas bo ta kòrda ku ta tin un sierto momento den den village? Ora ki mende kantidat máksimo di kas ku ta tin ku bo a eksperenshá den village? Ku ku bin ora bo bira mas grandi? Ora bo bira mas grandi. Hopi no? Hopi kas. Hopi kas pasobra kòrda bon bo konosé Aruba bai? Ok. Bo sa unda e nan ta yama e kaya mayor bani lago e banda? Ok, ora bo bin mas aden, ei village ta kuminsá. Anto e village ta bai te Bernardstraat. Asina ta bo tin Sint Maartenstraat, Saverstraat i tin un set di kas dilanti manera bo ta Lago Sport Park. Tur e kasnan aki banda ta konsiderá komo village. Masha masha hopi kas a wordo traha. Tòg Village tabata konsiderá den e tempu ei òf den sierto tempu komo un lugá un tiki peligroso no, ku e nan ta gusta bai fásil. Pa ki motibu? Mi no ta kere bo sa. Ami nunka mi ntende esei. Pasobra Village, mi a lanta den Village, bringamentu masha poko. Ta un lugá hopi ordená tòg? Awor mi ta bai bisa un kos, si boy ta papia kos ei, Ta berdad den aña 60 60. Nan nan bai ariba, anto e ora village a Sí, bira peligroso. den e epoca ei. Pero dia mi ta homber grandi, casa cu un cantidad, pero ora nos ta lanta, Tabata hopi. masha trankil cu otro. E e e e e bringamento cu sa tin e pelea ta pelea deportivo. E venezolano contra e dominicano, esun en Sint Maarten, ora tin, pasobra e tempo e baseball ta un tiki diferente tambe. Baseball ta bo ta hunga mei ora y bo ta pleita dos ora. Un hugada, pleitamento pa binti, binticinco minuut, ban cuminsa hunga atrobe. Bolbe e pasobra e e hopi di nan ta sa regla no y cada cu un cos pasa cu regla tin pleitamento cu e cos ei pero eigenlijk peligroso e tempo ei no ta berdad. Ta despues el a Si bira. pasobra ami nunca den mi bida nos no ta tin un yabri den mi cas mi cas no tin yabri. Na Aruba. No tin niun porta den nos cas y boy sa cu mi mama sa tin masha hopi cen den cas no. Pasobra e ta bende fruta, un ehempel, ta bin un barco di fruta, mi mama ta cumpra henter e cos, henter. Henter e barco? Henter e barco. Cincuenta cachi bacoba, macapruim, tur e cos, e ta cumpra tur cos, e ta tene locual cu e ke, anto e ta bende cu e otro hendenan. E ta un bon negoshi? E ta produci? Si, anto e ta ta cushina pa hende come. Traha pan, traha bolo, tur e cos ta mihor. Mansa pan, traha drigidet, mancaron cu tur e cos, cocada. Johnny Cake sigur. Johnny Cake. Johnny Cake ta un cos di den Ora nos hasa Johnny Cake boy, ta cuatro, cinco Kos grandi asina yen di azeta, e tempunan ta usa res. E res ta bin den un lata grandi asina, un lata vierkant asina. Ei den bo ta haña e res ei. Yena e kosnan ku res, tira chon e keknan, bira nan, saka nan. Si bo mira bek ora ki, Luis, den e tempu ei komo mucha, bo tabata un mucha pober òf ménos pober, kiko lo bo bisa? Awor mi ta bai bisa bo un kos ku Por zona straño, pero e ta berdad. Ami no conoce niun hende na Aruba cu por bisa ta pober. Y esey ta berdad. E mi ta bisa boy pakico no, esaki no ta arogancia ni nada, pero ta un hecho pasobra manera mi a caba di splica, tur hende cu a bin Aruba nan ta yega awe boy mañan mainta nan ta bay na lago nan tin un trabou. E boy ta hopi, en ta manera aki un hende bin aki nan e tin un trabou, algu pasa el a pèrdè e e ta so. Por ehèmpel un hende di Sint Maarten a yega e por haña un trabou pa un dos tres siman, e ta bini na nos kas kome tur tur e tempu te ora e kuminsá traha. E lugar tabata pober di un manera ku e kada hende mester buska un manera pa haña lugar pa biba. Esei tabata ferfelend. Pero pa kuenti kuminda ku e kosnan ei, mi ta gaña boy e tempu ei ku lago a kuminsá e ta tin probesa. Bo ta tin kontakto tambe komo mucha, Luis, ku ku bonerianonan ku tabata traha, ku ta biba na Aruba? Pasobra meskos ku tende nan a bin di Isla Riba, tin hopi boneriano tambe Hopi, hopi boneriano. Mi konosé masha hopi boneriano. Mi ta kòrda ora nan semper nan ta bisa ku e masha poko di nan ta traha den lago. Tur di nan a ta riba e nos ta yama lake tanker, e barkunan ku ta bai Maracaibo bin bek, tur e e bonerianonan ta riba e barku. Entonces ta bin mucha hopi yong yong bin kuminsá i despues di e e guera, despues di e guera nan a bai lago. Pero e kuarenta, 41. Tur e tempu ei ta tur e bonerianonan ku hopi hende saba tambe ta gusta nabegá. Ki men abo a eksperensiá tambe e temporada di guera na Aruba? Sí, sí, mi ta kòrda tur tur kos bon bon, kla kla. Aña 1942. 42 mi ta kòrda, mi ta na soño, ta tin un gritamentu, hende ta kore i nos ta tin un kos ku nos ta yama air raid shelter. Kos tra di saku di di santu, anto pa bo bai den skonde pa bon. Anto nan a bisa nos, Bai nan. Ami, lugar di mi bai nan, mi bai subi e dak di kas. Pasobra ora nan a kuminsá grita, nos a sali for e kas pa mira den lama. Pasai, manera manera kandela. Anto mi ta tin un ruman hòmber, e tabata. Tres aña mas yòn ku mi. Mi ku mi pi ban riba e dak. Nos a subi e dak, loke mi tata bin grape bai kuné. E mira ku ami a subi kaba. Ora mi a bai riba boi bo ta mira e lama no, henter e lama na kandela. Ta un bista hopi spantoso no? Si. Komo mucha bo a eksperensiá esei? Ma anto bo sa kasi esaki no kos ku mi no ta gaña no. Mi a mira hende bula fe riba barku. Den den porta di lago e banda bo ta mira e barco na mi apreciacion e barco ta manera subi su dilanti bai riba asina anto bo ta mira hende bula afo pasobra nan a sink algun di e barco hopi paden y e un cu nan ta yama Pedernales tambe m'a keda wak pasobra mi no por a comprende. M'a mira un barco pero mitar di dje den awa, mitar riba awa. Anto ora m'a wak e bon ta un mitar di un barco e ta. Y ora m'a wak mas pasai pabou m'a mira un otro pida di un barco. Y bo ta mira con nan ta drif, drif, drif bai pabou. M'a keda ey riba te mainta. E, e. E balanan ku a pasa riba Aruba, boy. Mi ta sinta riba e dak, mi ta mira nan ta sali for den awa. Pasobra unda e submarin ta, mi ta mira e submarin. Ami ta gewoon mira e un bola di kandela kòrá ta sali fe ariba e awa, sali bai anto rumbo pa lago. E e barku ta pasai di Aruba, anto e ta bai anto nan tur ta pasa over di lago bai. Tin un par di nan a dal un a dal un tanki, un a dal un wese di pafó na Juana Morto. Ariba un programa ku manera poko tempu pasá tin e dos ruman hòmber na kamba, Baptist, bo ta ku nos a bai skol huntu. Nan tata tabata un polis, un a dal bai den nan kas, den e dak. I esei mi a mira tambe, pasobra ami sa bai na kas di Baptist. Bo ta tin miedu na momento na e. Pero ami no ta sa ki ta pasa. 14 aña tòg bo ta di pas. No, pero mi no ta sa. Bo tene gritamentu ku se nan a bisa ku ku e alemannan a bin ataká Aruba. Ami ta ei riba, ta kiko nan ta hasi mi? Nan ta hasi ami nada. Ami, mi ta gaña bo, mi ta tin, bo sa ki ora mi a haña miedu? Ora tur kos a kalma. Anto e ora e nan a kuminsá grita mi, ma bai abou nan a bisa mi ku e hendenan tabata yora masha hopi. Pakiko nan ta yora? Nan di nan a sink barku pafó. I ora mi a kuminsá bisa e tata di mi, mi a mira tur e kos ei. Pero e ora ei ku e kos tabata pasa, niun momento mi no a spanta. No, pero mi ta tin ta aña 42, ta como. 14 aña bo ta tin. Mi ta tin bai hasi 14 aña. Basta caba. Si, pero m'a mira tur e cosnan, m'a mira nan experiencia. Bo conoce hendenan cu a muri e dia? Hopi, hopi. Mi ta konosé, mi no ta kòrda nan nòmber, pasobra mi ta konosé nan, nan ta pasa dilanti nos kas papia ku mi rumannan, nan ta mas grandi ku mi, pero mi konosé vários di nan. E bisiña ku ta biba patras di mi kas, la manera bo por pasa un pan un pa otro. E e hòmber ei ta sali atardi ta bai. E mi ta kòrda bon kon su señora ta bis'é, Kòrda ora bo bai banda, no bai bebe bo porkaria, bin bèk, no bai bebe. Kada bia e ta bai Maracaibo, barku ta bin bèk lag'é. Tin hopi di e problema ei, no? Anto e ta e ta un hòmber di Saba. Mi ta wak e ta bin e ta hisa mi. E ta un hòmber kurpa grandi asina. Anto el a hisa mi, e di ku mi, Wak, wak Halbert pa mi. Sa, e su yu hòmber ami ku nos ta hunga bala. E hòmber a sali bai, el a muri. Anto un kos straño bòi. E hendenan, e hòmber a yega di bisa mi promé ku esei no, ku nunka den su bida e no a bai den awa i lamá. Realmente di sabe ta. Era bin Aruba un teenager bai tra riba barco e ta biaha bai Maracaibo bin bek pero nunca den su bida el a bisa mi. El a mishi cu laman. El a mishi cu laman e por landa ni nada. Anto e ta bisa mi tur e otronan cu cu hopi di nan no por landa. Y esai ta prome cos mi ta corda con e señora ta yora. E pober no sa landa y no sa landa. Ta kere cosa ta hopi duro no pa e famianan cu a keda atras. Si, si. Esey ta un di e cosnan cu a plama hopi di hendenan tambe. Con, como cu nan plama nan? Pasobra ora nan casa muri, e señoranan nan ta, nan ta ke keda otro a bay bek y ta tin hopi, nan, hopi di hendenan a bira malu tambe. Mi ta kòrda di mi señora ei, ta tin lunas i lunas i lunas e señora ei ta yora. Pasobra no solamente ku el a pèrdè, pero e manera ku el a pèrdè su kasá. Boso sla hopi duru pa nan. Si, si. Bo tin un boneriano ku bo ta kòrda bon klaina di Aruba? Bo ta hopi, bo ta, bo ta hopi amigu di dje òf di nan? Boy, boy konosé Lalan Clarenda, boy konosé Panchua, Panchua. Ma tur hende na ba Tur konosé. hende no ta, nos ta mucha huntu. Ora ku bo bin Boneiru aki, bo a topa ku konosínan bèk. Sí, e Anthony Buchikan. Buchikan Anthony. Buchikan Anthony, bo a yami ku a dal poko pará na Aruba, no? Oh, bo. E ta toka sinfonia di man, e ta toka saxofon. Merengue, nos ta toka merengue. Ma bo ta, bo ta un muzikante tambe to? Si, mi a toka muzik pa varios aña. Te chikitu? Si, mi a kuminsá ku diestres aña, mi a kuminsá ta tin un, un, un meneer na, su nòmber ta Muller, Mister Muller. Pa kasualidat e tin un, mi ta bai konta usted, pero e tabata siña hende toka muzik. E ta bin for Santo Domingo, e ta bin masha hopi instrument. Enton nos tabata toka i mi ta toka fe mi diestres aña mi ta toka den e banda. E nan ta yama e brass band. No brass band manera aki ku drum no, brass band ku Suplamento. suplamento. Te nos ta dal parada. Nos a bai tene concert djadomingo atardi, anto despues un un sábado mainta un ruman homber di mi e tabata kore taxi. E tempo ei taxi nos ta yama taxi ta e auto ku ta traha di palu, esei ta un taxi. Tur otro auto ta auto, taxi mes ta auto, pero esei ta taxi. Anto el a sali bai traha. El a bin bek kas. E di ku mi, Ban, ban. Mi ban unda? E di, Bisti bo paña, ban. Nos sali bai, nos a bai rumbo pa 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 Colony, unda e merikanonan ta biba. Lugar el a sali, el a mira den koran ku ta tin un saksofon pa bende. I semper mi ta bisa mi ke toka saksofon. Pero e hòmber ei no ta tin saksofon, ni klarinet. Tur e instrumentnan ku ta tin trompet ku e tuba grandi ku e otro chikitunan esei pero saxofon ku clarinet abo mes mester bin kuné. Nos a bai ma el a kumpra e saxofon pa mi. Kumpra e saxofon mi a bai serka e Mister Muller e ta yama mi Blanco. E di Blanco bo por toka saxofon ku nos. Pasobra den e e e muziek ei no tin mester di hopi saxofon. E di ku mi bo ke mester keda ku bo lokual ku mi ta toka yama French horn. Esun chikitu manera rondo asina. E e di ku mi pero tòg mi ta bai siña bo. I el a kuminsá siña mi toka e saxofon i mi ta tin hopi amigu ku tabata tuma lès seke e fraternan tuma muzik. I un biaha nan a serka mi pa nos start un banda. Mi ta tin dieskuatro aña i mi ta tin un tio na Merka, anto mi mama skirbié pa e manda muzik pa nos. Anto tur e jazznan di tempu bieu, masha hopi di kos e meneer a manda pa nos. Ora mi a wak e kos mi di, ah, esei si. Pero nos a lanta un banda i nos a sigui ta kon kuatro sinku aña. Ta mi trabou a stòp mi di toka. Promé ku nos bai pa e break, bo a kere pa konta mi algu di yu di Mister Muller. Ah, si, no, no un yu. Bo ta bai e break awor? Nos a hasi promé ku e break. Ok. E tin un dama aki, mi no ta kòrda su nòmber, pero e ta Frans. E ta kasa ku e Bubui Frans. Bo konosa Bubui Frans? E tabata traha na Kòrsou KLM. De hecho, KLM ku KLM. E señor ei e masha bon amigu di mi. Juffrouw di skol? Si, juffrouw di skol. Wèl, e Mister Muller ei Ta tio grandi di e señora. Su tio tabata toka huntu ku mi. Su tata ta un bòkto, Sugarboy Nando. Bo a yega di tende di Sugarboy Nando? Ta su tata. Si. Bon, televidente, nos ta kombersando awe ku señor Luis Pieters den nos programa Herensia di Siglo Binti. Nos ta bai kòrtiku pa un break di nos sponsornan i despues nos ta sigui kombersá kuné riba mas di su bida i nos lo bini ora tambe den parti di Boneiru. Nos invitado televidente den e programa Herencia di Siglo Binti awe ta señor Luis Nelson Pieters, e tin 73 aña di edad. Luis, mi ta kere na Aruba bo a cuminsa bira grandi y ta e momento cu bo mester cuminsa traha, no? Kico bo conta mi di bo di bo trabounan? Bon, boy, esey ta un cos, pa mi ta un tiki pret, ora mi ta bay bek ariba dje, no? Ma prome cos e tempo ey bon para cuminsa scol te ora bo ta tin shete aña di edad. Bo mester cumpli shete aña prome. Anto e tempo ey tambe e cambiamento di klas tabata na januari. E no, despues di aña nobo bo ta cambia klas. Ami a haci mi shete aña na december, nan ta tin cabi traha un bewaarschool, loke awor ta kleuterschool no. Y mi a bay, despues mi a keda un aña. Bai over na e fraternan, Don Bosco School, na San Nicolas. Mi bai skol te ku mi zesde klas. Ora mi entra zesde klas, mi ta tin un par di amigu ku ta un dos, tres aña mas bieu ku mi, nan ta bai middle school na Playa. I esei ta kos ku mi ta traha riba dje. Ami mester bai middle school, mester. Tur kos a bai bon, mi ta kla pa bai middle school. Ata kuenti guera ku e kosnan ei, nan a bisa mi, mi no por bai skol, mi tin un bai traha. Bo tin un bai traha den lago. Bo ta bai komo un aprentis. Bo ta bai kuatru aña, kuatru aña, kuatru ora skol, kuatru ora bo ta bai un vak. Pero ami semper, ami fe mucha, ami ta bisa ami no ta bai traha. Kuenti mesla mi tata tabata un paiveter. Bin kas tur shushi ku ami no. Ami ta den kantor mi tin un traha. Esei ta mi pensamentu. Nan di ku mi no, no por bai middle school tin un bai traha komo apprentice. Bai pasa test di bai apprentice faya kompletamente. Tur kos mi a hasi fout. Pasobra mi no ke bai. Mas asina intencionalmente bo hasié. Si. Kos ku mi ta fásil pa mi, mi hasi nan fout. Nan a bin disidí ku e kos aki no ta klòp, nan bolbe bai di mi ku ami den un klas mi so. Hasi mi hasi sòmnan over i ora mi a bisa e meneer tambe. ku ami no ke bai siña traha karpinte ku mesla. Ami ke bai milo skol pa ora mi kaba mi ta bai traha den un ofisina pasobra mi por a tip kaba, no. Un señora di Grenada e ta siña nos i mi ta tin un diploma di tip kaba. Ok, nan di no, anto boy un kos masha straño a pasa. Nèt e tempu ei mi mama a bira malu. E mester bai Kòrsou bai operá. Anto mi mama ta stranhero na Aruba. Tur e añanan ainda ta stranhero, pasobra e ta franses. Anto nan a bin amenasá mi mama ku si no mi no bai traha na Lago, anto nos ta traidor pasobra tin guera i nos tin. Anto mi mama tabata saliendo pa bai Kòrsou. Mi mama bai Kòrsou, pero mi a bis'é promé ku el a bai ku mi no ta bai traha komo aprentis, mi no ta bai. Pa suerte, mi a bin topa ta tin un hòmber yama Balanco, un Surinam, e tabata esun ku ta hür hende pa bai traha den lago. El a bisa mi, el a tende kiko mi a pasa, kiko a pasa ku mi, pakiko mi ta hasi. Mi di, pasobra mi no ke traha e kos den. E di, si, bo por bira iletre. Mi no, mi di kuné, mi no ke. Ami no ke. Si bo tin trabou pa mi traha, Anto mi a bisa e loopjongen. E di ku mi, oke. Pasobra di loopjongen bo tin un chèns pa bai Ofisina. ofisina. Anyhow, mi a kuminsá komo un loopjongen. Mi a kuminsá ku un loopjongen na aña 43. Dia shete di yüni mi a bai traha i mi a keda un loopjongen nèt seis siman mi a bai paden. Bai paden i mi a kuminsá sigui te dia mi a sali for e lago mi tabata hefe di Departamento di Transportacion. Pero e e baimento di scol e tempo ei ta pa mi ta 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 hopi diferente cu awor aki no. Awor aki bo ta bai playa bo ta bini ta cana tur rond. Si bo yega scol laat mes na caminda di scol un hende ta mira bo ta yega laat nan ta bai bisa bo mama. Aunke cu bo mama sa cu bo a sali laat pero bo no ta tin chance di sconde ni nada bo Mester bai, pasobra tur hende konosé bo i kualke di e hendenan grandi ta tene bo, puntra pakiko bo ta aki awor aki, pakiko bo no ta den skol. Ta tin hopi mas kontrol sosial den e tempu. Sí, tur hende ta konosé otro, no? Anto e skol a bai bon, wanneer mi a bisa mi bai, pero un kos a semper a duel mi ku mi no a bai milo skol. Ya. Pero pa como de Luis cu bo a traha na na Merca tambe, bo Merca un momento dado ta despues di Lago? Si, ya, pasobra mi a yega na Lago, mi a yega na un posicion cu mi no por a bay mas, no, a pasa den tur cos na Lago. Esaki no ta gaba, pero mi ta tin suerte, no. Mi a bira foreman, mi a bira area supervisor, regional supervisor, te despues mi a bira hefe di departamento di transportacion. Y Bo sa despues di tempu bo ke move no. Anto mi tabata tuma un kurso di mechanical engineer na ICS, International School Correspondence School. Anto e mi a pensa ku si mi bai Merka anto einan mi por bai skol. Pero mi ta tin tur e kosnan planeá pero ya mi a kasa. A kasa un yu a bin dos. Tres, kuater, i esei a tene mi bek ku ku e studia dame. I despues tòg mi a disidí ku mi ke bai Merka. Mi a puntra nan na Lago pa mi retiro pa mi bai. I mi ta tin mas mi ta tin mas o menos dos aña na Lago boy, sin traha. Awor bai mi ta koordiná diferente trabou, pero nan no ta ke pa mi bai. Despues di dos aña mi a i mi retiro. Lago mes a paga tur kos pa mi ku mi famia bai Merka, pasashi ku tur kos. Mi a bai Merka i na Merka mi a bin topa ku un mucha hòmber ku mi ta konosé na Aruba, di Sint Lucia. E ta tin un negosio, interior decoration. Mi a traha kuné un aña, despues Un mainta mi ta bai trabou, hopi friu. Ki siudat di Merka? Ah, mi a biba na na New York, na Queens. E area ku mi ta biba ta yama South Ozone Park. E ta meskos, mes leu di vliegveld einan ku mi ta aki pa vliegveld. Mi ta sinta na mi kas wak e ora plana. Baha. Anto m'a bai traha un mainta hopi friu hom. M'a baha fe e subway, mi ta kanando bai topa ku e mucha homber ei, m'a drenta den un coffee shop. M'a drenta, m'a tende un meneer ta papia. Chansa, tur hende drenta ta chansa ku nan. M'a keda wak e homber, mi di, masha poko na New York bo ta bini esei no. Tur hende ta drenta dal nan kofi ku nan kiko ku ta sali bai. E so ta papia koe loko ku hende, chansa. Despues mi di bo sa un kos, e meneer aki ta di Kòrsou. M'a catch e slang no. M'a keda m'a bolbe order un kofi trobe e el a repara di tres kofi e di ku mi ki bo tin un problema na kas? Pero den ingles. Mi di hòmber ta bin trempan bo di tres kòfi, ke pasa? Mi di kuné, Meneer N ta di Kòrsou. E hòmber e tin 52 aña biba na Merka. Niun hende no sa ku e ta di Kòrsou. Papia ingles perfect. E di e mucha sera bo boka. E di ku mi, di unda bo ta? Pero mi ta papia papiamentu ku ne. E di, lubida e kos ei, banda en ingles. Oe, nos a sigui kombersá, anto e hòmber a di ku mi, Hòmber, bo sa un kos? Mi tin un trabou pa bo. Lugá patras di e coffee shop ta Sesame Street. Pero ami no ta sa. E di ku mi, Bo tende di Electric Company ku Sesame Street? E Electric Company ta e muchanan teenager, anto Sesame Street ta e muchanan chikitu. Mi di ku nan, si, mi ta bini na televishon. E di, No, nos por traha pa e kompania ei. Mi di, Nos mi tin trabou kaba. Osea, boy, e hòmber a tuma mi nòmber, mi adrès, mi telefòn, i e hòmber a keda yama mi tur dia. Henter e siman ei hòmber keda bel mi, bin traha p'e, bon trabou. Un mainta bai lanta, meskos boy, friu, friu. Mi tin un sali bai tuma bus, bai den subway pa bai traha. Mi di, hòmber, si mi bai traha den e lugá ei, Mi ta konosé un hende ku ta traha den city, mi ta bai ku outo kuné, mi tin un bai warda bes ku su rei. Mi a tuma e trabou. Mi a tuma e trabou i a traha ocho aña pa Sesame Street. Ki trabou tabata enserá? E ora mi a bai, mi a bai komo un maintenance, mantené e boiler ku airco, ku air condition, ku tur e kos ei, no. Ami ku ingeniero tabata teken di dje. Pero ora bo ta den e trabou ta asina ku tin bia bo tin un traha asina tantu ora ku ounke ku e homber ku ta traha ku e kamera bo por pasa banda di su kamera pero ora ora kuminsa dale ku el a traha dieseis ora tres kuater dies ai otro anto nan bisa oke mañan ta nos a bai diesocho ora e E mes ta siña bo traha ku e kamera pa bo yud'é. Oké? Ma bo mira, bo mira produkshon di hopi di e programanan di Sesame Street. Masha hopi. E bo ta konosé tur e artistanan tambe ku Tur, ta Big tur, Bird. tur, tur, tur mi konosé nan manera mi konosé bo. Tur dia mi ta huntu ku nan. Mi a traha dos aña ku Bill Cosby. E Bill Cosby tabata e e den e electric company. Despues di dos aña di dos season el a bisa mi un dia ku I'm going for bigger things. El ta bai mas grandi. El a bai si. Anto a bin un otro minister a yama Norman Freeman. E ta un artista hopi famoso tambe. Pero den Sesame Street e terceran. Te na Sesame Street ta existi no? Si. Ta mira te na television. Si, te un idee. Bon, pa bin Boneiru, Luis, atras di esei tambe lo tin un historia no? Si, e binimentu di Boneiru. E prome biaha ku bo a bin Boneiru, bo ta kòrda ainda? Ah, si, e prome biaha boy ku bo a bin Boneiru ta aña 35, 1935. Mi mama a hasi un operashon di appendix i e trabou di mi mama ta Mansa pan ku tur e kosnan e dokter bisa ku e no por hasi. I un keda basta tempu sin hasi e trabou ei. El a disidi di bai Sint Maarten pa un fakansi. Pasobra nèt e ora ei, ora mi bai Sint Maarten, mi ta bai kumpli shete aña na Sint Maarten. Anto ora mi bin bek mi ta kuminsá skol. Ami ku tres ruman a bai, ku mi mama ku mi tata. Nos a sali for Aruba, nos ku Baral. Nos a yega Kòrsou. Kos mi ta kòrda bon bon boy. Yega Kòrsou nos mester a yega madrugá. Pasobra ora mi a lanta e solo ta subi nan lanta mi. Subi ariba mi sa mi ta papia kos ei nan ta rabia ku mi. Prome kos ku mi a wak ora mi a lanta mi a mira un shete ocho hende muhé ku e latanan di kurasin ariba nan kabes ta kana bin. Nan ta bin kana bin na e awa. Despues nan ta brrr basha e kos abou, laba e kos bai bek. Anto mi ta puntra mi tio, kiko e nan ta hasi? E ke bisa mi. Despues di basta rato el a bin konta mi kiko e ta. Si. Esaki ta kos mi ta kòrda bon bon. Otro kos mi ta kòrda di Kòrsou, nos a bai den hanchi Punda. Kana den hanchi Punda ei, un holó ku te awor mi sa sinti. Masha malu boy. Despues nos a bai mas pariba na Seri Pitumai, un kas mas abou, mi ta kòrda e kosnan bon. Boy, nos a sali pa Boneiru. Nos a yega Boneiru atardi. Pasobra ora nan a yama nos bisa nos ku nos a yega Boneiru, mas sali ariba e solo ta bahando. Wai prome kos mi ta wak riba barku na e waf eibou miles di e piska chikitunan ei. Ah, e no nan pikechi. Omo, anto ami, abi ta cuando mi no ta tin shete ainda. Anto ami ta bisa mi tio prome mi kuné, si nos buska un bleki, mara un kabuya, nos ta hala piska riba. Ore? E di, e di ku mi mucha bo kabesa no bon. Nan laga nos baha riba e waf. Anto ami, boy, mi ta bisa bo, mi ta kla pa bula den awe. Pasobra ami ta pensa, mi pai ei bou, bin bek ariba mi mester bin ku biská. Pero bo sa ora bo ta mucha bo ta. Bo ta pensa mas leu. Bo ta pensa, pasobra mi por a landa tempu ei. Pero ami ta, bo sa, mi a pensa pa mi por lei den. Despues nos a bai, nos a sali pa Boneiru, nos a bai Sint Maarten, nos a keda te despues di Pasku, aña nobo mi a bin bek. Pero hopi aña despues bo a bin bek Boneiru bin biba. Sí. Ta kon bin un desishon asina? E, wel e desishon tabata ku mi a bira malu na Merka. Mi a bira malu i nan a bisa mi ku mi no por traha mas. Mi tin problema ku kurason. Mi por traha mas i, bon, mi ta bai bisa un kos ku masha poko mi a bisa den bida. Nan a duna mi un dos, tres aña pa mi biba. Pasobra e problema ku mi tin na kurason ta hopi serio. E tempu ei nan no por a operá. Nan a splika mi, no un, dos, tres diferente hospital mi a bai, si nan operá mi ta muri. Mihó mi take it easy, nan ta yuda mi ku remedi, anto, pero nan a bisa mi ku nan ta duna mi mas o menos tres aña. Mi di, ah, cosa ki no. Mi señora ku e muchanan ta na New York, anto un kos pasa ku mi, ah, m'a bin Boneiru. Dikon Boneiru? Dikon no Aruba? Wèl, esei ta un bon pregunta. Pakiko mi no bai bèk Boneiru? Pasobra Dia mi ta na Boneiru, mi a kuminsá konta bo di Buchikan. Nos a dal poko paranda, bo sa tur mi amigonan ta kuenti sali, dal betu, paranda ku tur e kos ei. I si mi bai bèk mi ta topa ku e mes hendenan. Esei ta mi pensamentu. Mi a bin Boneiru vários bia i despues anto mi di Boneiru ta hopi ketu tur kos, mi señora ta di Boneiru. Anto m'a bin, anto traha e kas, bin bek. E ora ya m'a keda un ocho aña na Boneiru ku mi no ta hasi nada. Mi no ta bai niun kaminda. Despues m'a. Tres aña pasa bo a sobrevivi. Sí! M'a m'a bai Hulanda un bia, anto ora mi ta na Hulanda. Mi a bai gewoon pa mi check up no, pa mi haña remedio ku e kos ei. Anto mi e dòkter a wak mi, e di bo sa un kos? E di esaki ta un mundu chikitu no. E di bo nòmber ta Luis Nelson Pieters, bo ta biba tal kaminda na Merka. Mi a wak e dòkter, kon mi por sa esei? Promé bia ku mi bai sa dje. El a konta mi, e di ku mi bo sa ku nan por operá bo awor aki? Mi di hasta nan a bisa mi, pero e tempo ei mi ta hopi malo, no, hopi malo. Pasobra mi ta biba aki e waya di vliegveld ei bou, mi por kana di aki bai ei bou, mi un kana bai. Mi tin ku keda dos tres bia sosegá, hasta tuma bin manera mi ta kore outo basta tempu. E di ku mi nan por awor, no bin bek Boneiru mesora. El a bisa mi esei un djaluna bo a bai hospital i nan hasi un test nan ta yama catheterization. Nan ta kòrta bo bo ardu anto manda un kos na bo kurason saka potret ku tur e kosnan i di amo nan ke hasié na Amsterdam mes pero e di si e haña un team di un par di dòkter ku e konosé na Merka nan por bin ei huntu kuné nan por hasié. Mi konosé si. Nan di, Oke, esei un djaluna. Anto e mes atardi mi a bai kas. Nan ta tene bo mas o menos diesdos ora. Mi a bai kas, mi di ku nan, Maña mi ta bai Aruba. Yama Kela bin bek. Ami ta bai opera, anto e dòkter mes a bisa mi ku, ey, nan tin buska un par di hende fe Merka pa yuda ei. Mi a bin bek, anto mi a bisa e muchanan. Nan a drecha tur kos, mi a bai Merka na 88, mi a opera. I despues di esei. Keda bon. Keda hopi bon. Awor aki, awor aki mi a bolbe bira malo atrobe. E ultimo lunanan. Pero tur e añanan ku mi ta aki na Boneiru, di 88, mi a kuminsá traha ku e muchanan. Ta kon bini bo a kuminsá traha ku e muchanan aki? Pasobra e kos aki a sibi hopi, hopi konosí, no? Entonces a pone ku Lions a eligí bo komo personahe di aña. E kos ta boy ku na Aruba mi ta hasié. Ma eigenlijk mi a stop di hunga beisbol hopi despues un dos tres aña. Mi no tabata hunga mas y semper mi ta bay bisa e muchanan kico nan tin un haci. Semper mi ta tin e e manera ey no. Y ora mi a bay Merca e muchanan ta tin un un tereno di beisbol niun di nan nunca den nan bida nan mishi cu beisbol. Mi a haci nan interesa y Tur e weganan di Yankees nos ta bai. Tur wega, tur bia ku Yankees bin New York pa un weekend, e djasabra, nos ta bai. Anto, m'a bin bek Boneiru, m'a bin bek Boneiru i e nietu di mi, mi ta tira bala ku neki afó. Anto e di e ke hunga Little League m'a hib'é. I m'a wak un par di kos mi di bon, mi por yuda e muchanan aki. Oe? I m'a aserka Nolly i m'a kuminsá. Basta aña, diesdos aña, diestres aña basta? Si, mas o menos un diesun aña, diesdos aña. Ki bo ta kere ku Little League, Baseball Little League, e por yuda muchanan hopi den nan den nan formashon mes di di bida? Si. Bo sa ku boy Deporte ta un kos hopi hopi esensial den un bida di mucha. Pasobra e tin un aspekto den dje ku bo mester tin disiplina. Aben, mi ta bai bisa un kos manera, si bo ta hunga futbòl pa loko, abo ta kore pa loko, pero ora bo ta hunga beisbòl, si bo ta na shortstop, bo tin un keda na shortstop. Aunke ku bo ke kore yuda e primera base, kore yuda e segunda base, bo mester disipliná bo mes ku aki mi tin un keda. I esei ta un parti di disiplina. Tur e otro kosnan ku bo tin un hasi, bo por bai tene bate manera bo ke. I ora bo ta huntu ku otro mucha, bo por papia manera bo ke, bo por hasi manera bo ke, sino bo no tin un tim. Anto esei ta trese un disiplina, no? I e muchanan tambe ora bo ta train nan, esaki ta un kos, e ta poko lastima ku e no mester ta asina. Kasi bo ta nan tata, wèl, pasobra nan ta sali for skol, nan mayornan, mi ta bisa ku nan mayornan ta hasi malu, pero e echo ta ku nan ta sali for skol na tardi ta seka mi nan ta. Te mitar di shete anochi nan ta kume. Tin bia nan tin un problema ku nan huiswerk, esei ta un kos ku mi ta gosta noli masha hopi. Tur e muchanan ku ta studia na Hulanda ku tur e kos den, ora e wega kaba ku bo tin problema ku huiswerk ta bai na noli i e ta yuda bo. E otro muchanan mi ta yuda nan ku tur kos. Nan tin problema mi ta papia ku nan. Tur e mayornan mi ta tin mi ta tin bon amistad ku tur di nan. Nos ta bo ta yuda forma e mucha no pa e bati un bala i kore pero e pa e bira un hende no. Nos a bati bala, kore, ya, so what? Ora bo a kaba ki bo ta hasi? Danki y televidente, esaki tabata tur den e programa Herencia di Siglo 20 den cual nos a combersa cu Luis Nelson Pieters di 73 aña di edad. Otro siman, cu Dios kier, nos ta ey pa otro programa.